Яси христя дигастans дозна ул тахын вай хошалдел гүмсек оштары ишхойурт. Шир жертехца йохар. Юрт қайлынхан, юрт паспорт білгіл яқныр әзір елғбә шоз алқшуду. От паспорт сверич дебегер кшохан юқын. Бағыр хош дейсірәх құзду хар ахин бағыр хо нажа юрт коштар ишхой әулар сави анхылла. Әвли стирч хоқыметта сетснайз. Har юрт yılları hoca işgoli honse. Hal zamna hoğnuk belç öl ne yurt mez yurt olşalla. Hiz wein lula hilç özdeyasın şu ha hal zamna eli boş iş tazam hıla. Üç qoz yurt sağır boşalla iz. Mez yurt sağır way ali. Seşna aqraşna talab yüç. Ay ho yurt hayvasun iş ho boş ol tak şey mazlağa yolş naqışıyla ştaqla çünkü iş ho hıla. İşte est sayıyor şu har yurt. مسيخ شو حال دقيقة والش قانوت شو خورية علم سولس دا جشتولسون إز بعشرة والستجور سو ديتر قزح يرت يلي مسيخ متك خيتنا يرتو ال سامبي وتر عادشي قيشت متكشكاحة قائمتاح آخرتي أولش متك اشتخيلا إنس قز سعيالي يرت Noxçi qalğay mahqır bəxinç zamna tanti tselelina yurtu. Quz bax süyle xövşin. Nox jalğay çüye yuq mehtuatdiç hal xil iş xoyurt yuqtelin. Süyle şeydiğistani daqilğin. Dukka deş naqsa böl, evləşt ebüş xil boğuş düz quza. Ezer isbət ayvar ol şarir ol. Ilxazov Yusuf sabıl çərglı diğna zər zikriye mol diye xiyişin üçdük boğuşu. Beşnaq oyundak boğuşuq. Dalıq tandeşi çığır sual kubur var. Umar Molla var. Tati Muhammed var. Deş böylerş. وش ديش داخم قيقي بر عدل كريم ور باودي ور تاتي محمد بوش ور إيك أرجع حلقي بيلش ديش داك ور شعيب عمر ور صار تخيجا لدر مغلا على إيش خاي وانت يوم يقيتا على أولاح سمون إيش دق تبو نات أيوقش قون خي بوش نخ دلق وزمر بوش لتا دكا خلا شم قيقي بدل بقري ديروات دل نعديكنا ونا يوابوش تخسون دك بوشيخ تخون ورد حيوخش بوسو دين حيوخش ذكرش كحطل شيء عايتوش ليش عدل شاب ولا تاك اسمه دا باخر محمد عمر يشوب تكون ما يردش ليش وقت لا ديوش Махка хылчыл мышка масала гражданский туан болш юрт бағман белышка дайбихкант амях шайда отюқа дилин нахбу куюртар сабел. إزر إسبوعي شوط صالح شرح سيل عبوق دايمك توان بول بلا أتستمع ويزلا إتسوس تجا يرتر داعلات ستسارة طي إتاسوا أتستمر وهو أنواعت إيش جنش يرتر أتصل أدمو دا لاسنق أتصل وقت تمع وي إستورع تم إستورع يج يو بريسكي غاب أول قواتون إز بريسكي غوبح يتوم بولو تشرح إز بريسكي غوبح أرمي خيل تجاه خيل في يرتقو Висенгириев, Абдулла, Дутуев, Алади, Кадиев, Хумайд, Гайтукаев, Айла. Царах халарко отстамир ухцеви она иш от Брестский опя хилбоч халгарч от тем халгарч деношка тигаха шедахар даде лацар отстамих лирш. Так царах ухви она Гайтукаев вор из وين يعوضوا Танзам нахқир пеш еш хил бош дитер кузарчба хархош. Хокмет терсаз ажлахт тоқшала бох отбалхан. Пех шер сетчан иштлет харметтик.
Юртан тағанлерда ғардозич ұққар халық тұғы школы дәлер. Құза дүйеш бері тирахи хашт школ жимеу. Зундейл беш қасмені дүйешту. Баду и хал кушар бейхеттен дац. Халық школан ши корпусер, эвлистя йолч сан корпуся татаринер халхар клаш. Ам хинску школа няш бешна, гуттаряна тажана. Ши история йолшыла хар школа. Дукка ваймахка бейш, гарбейл нах архиецарца билгалгалай. В 1965 году первый выпуск Ариалат Хуцигар, но это школа Гудермесский район, значимая известная школа Галахоза. Он дальше Окаха, Дюш, Снежетовского района, Мискитов, Галайты, Гирзелер, Тухчарир, Кашкильдир, выпускник Шибутха, Цигадиша, Дишар был. Ну, учитель. И Циг Сабош, Бориш, да. Там лишь день царь Цаа, Эрсенка Хан Солтуш, войнах телеком президент Уиз, так и вот Циг Сайдул Асан поэту, так первый чеченец федерального значения, региональный, хил судьяу, Бетер Солтагу, выпускник. Так, еще было тоже, что Гина, стен чтях цыгаха, что данный шелшу, синдицы, че. Халава замхи слушаю, здание одум анло, так, издание там лишь дина, и что аварийный признать инью. Пинчина корпусе хил вар бегерг беш цангышлу жуадатардина. Хар школа шибая куст амехтиган лейреню. Ам школа кюгал хотешну и халонш дуклад езерг цахаларх. Эдо шараха, что за программу вот иншайна, so yo торю, постараемся ФЦП юал, дисен, что цунход, лишь дог ойла, цун теян аш доктор, то лишь. Гочча датыр белхыларын әттовас құзабери гозылыш белгалёх тейп-тейпан кружок штая. Ам йоқ спорт зал хыларо берик тидам, бери ойла спорттан тәйерзio. Судейға бери баққи қимашпо. Именно вольный борьбали группе по 20 человек. Сюрен день тренировок жил, после школы, вот я ходил один физкультурный школу спортзал яра, после физкультуры урока бина тренировок жил целый, дор шун магар и трактовер был, из ара еш зал из вош дохом короче, за около из-за чокер да юрта нормально достижение что республика, да са yok шметкаш yok короче мастераш был, так из мест белош бешен до того как. Подолча организовать еще доку соревнований, волейбол, футбол, легкая атлетика, баскетбол. Воуште читал чунуште, кроме того, легкая атлетика еще вольная борьба, спортивный раздел, доку успеха, даже республиканский мегадол шкирдук издеон Дагестан, Новоласкер, он Ахваскер, он ири сакайки, традиционно в феврале месяце, посвященных Дню Отечества, соревнования волейбол. Футбол есть чан куюртаина дик футболан майдаю, воштяхший футбол командаю. Беш спортанд эдерзуар цана кузакюрт алшо хилле церц киетушки оран бол табахара. Киетман бог гундуан духовно-нравственное воспитание, интернациональное воспитание бог толчумнуш эдвой, ре уньери катхеш юртер имам катсунде шхо сабал бой юртда кивег родительшта хаз дадьешки процесс амил что киетман бог террор вопрос обязательно порядок изах яхду хитс вей галит вен масана махара этилистические вылазках ил хунгватен ченаха сих даоштуана юртер каной балина юрта балина энглодри өсхөр первая школа нажутре мескита согонт эрита Сабалина, хока ики гирше, сельские молодежки, ишботерше, шварта чвахаризм, да он болельский больше,
о мероприятии и вылазкш осуждение штуналат. Yok jürt daha şkolsa beya tsundel yurt yistya aç beyşna kud eboniq beyq bu. İhal dözüç diyeşir ministerstvo beyşna soğattina. Яхала чоо ех ютла юрт. Бершин дахка бага халхул. Так километров около 4,5 хутка расстояние. Так одиношка дадан кижнха так со министерство дакайкна так министру автобус يلا تون بيش داس ديك نتونش دينا ها إذا учёте вот ин свежий хаятсу мы зарегистрируем его и водитель будет постараемся и что дас бега да догадух то обязательно цадиш ай да что делать задание Дез айтол ширинче қияня шейниц қшдина хармәжд гюрт хош. Хейня хал адам юрт асау дал долдел чуах шолға тейнцар. Цун дейлду хармәжд гюрт хой көрт силал. Har silala yurt yistyayu. Yurt vi anhash qudar bni showdan cham baqaz. Quxas shmet tebak tuğaz qa datsaviyut. Наггавек бехирват иссертур балховол Нурадилов хампаш розас. Дук жимвол шдай мехкан сила бохшт амевахан тигаши мэйралиц мостри халак беш билгалвелер нохчи пулеметчик. Это хинца декючки герхош масал хилячу. Памятник непосредственно Зураб Церетелисин памятник, бронзовый памятник. أو بقدر قالشي شات دولة داش تخينيس خوش بارمي عليه الوشي ووش خياتشيو دوختي سيجي четвертый год яха 8 лет хампаши Нурдилов юал рас Волгоградской области хампаш Нурдилов цархил музей директор сигер ветераныш кой кузабор ветераныш вошах катта ишт мероприятий нероху особенно ко дню победы Дагестанири даса бериш дарлош ишталду хушар бадери галжи вой курорты Северного Кавказа цар яш под опеку яц благоустройство яшки дешума дир алла асын полностью техпаспорт дойч мижвой яшки дойчума дина Юхвой министерство культуры олу проект сметной документации хватина на благоустройство этого памятника алла и пакет документов курорты Северного Кавказа да яйтан цара юхшар дюна уже куз подрядчик шбякна куз мраморная плитка латваш так на последующие ор шарахда она на содержание что сметит предусмотреть на осел дирду альбин борт боксан сярси Har holam läht uram Nuradilov zarahbo. Quzahqi san urman zarwak shiyend etidan bohuyt. Izi Israilov Osman zarahbo. Mil khillati ya Osman. 44 года война бухин шхена. Цер арбах шхена تعبرش كيرغيزيا خلا هوش كازاخستان خلا ак يو 57 года указ о возвращении 20-й партии Дядумяцуни решение реабилитировать репрессирование нах алшхайнаха это ночи делегации юках тхаюртер Израиля Осман Бош член комиссии خرشون تيان ديليغاتي وأخيل تغيرتوا إسرائيل عثمان هلا عثمان لاتينسكية غونكية نوشي قوة موثقوش هلا تغنى يرتع بعد قالشي هو تعتقول شنس إرشلوش خيناها إت عثمان صرخة وأولي سأيمني عثمان إسرائيل وعلش تشتلن أورم بوتها إيش خيرت دوقة كولتوران إلمانديق أغربيل نخص حبيليرتيوم إيش خيرت حقوش خالشي إيش خير هو ألش قيتش يرتشكر بقيتش ناخ دائما حقوش ورقشت مال عمر لاخن يرت يؤز داتي محمد بوش مال ورتشكر عليه إيش تسيوق يرتن سويت زامنح
خلش حيلشكح شيء علما عامين ديشر ديشر علما لقينشك قاتش نخبويلت عن يرتر سارخ بو مثلا إدريس خان وحامد إذا خيمي علمني كانديدات ولش دوسنت ولش يختش قينا هو أونيفرسيتة عبوه بن هينس عبوه إشت علمني كانديدات درش قاتش أصحابه فيلولوجي علمني كانديدات دوسنت ديتوكاي وكزبك حق جورناليست حق والكولتور بيولوخ اللي قاعدنا جيتوكاي أحمد وداسون جيش دويل روسيسكي فيدراتسي سورت ديلر خوي دي شخو الغاز وريزوان أخياده وحمزة خيمي علمني كانديداتو إشت علمني لقينش قاتش قي بوش Юртан губяхкан лямнашду дукхола шейнт эхлолеч. Ибахандолш климатан хейлш дикчахду алиш яцкуза. Ам иштела агуттар юрт багам лелор халгырчмет тахилла. Шенханчвах 273 гектара. Исключительно дик виноградник. Шер и виноградник 85 год Горбачев и Казакванте чандуна дате сейтна иш ерги хал хилайыр. Вар басо крупно рогатый دهني دولش يوق فيرما ير فيرما بيروت وان بالشينا عاد اوليست يرز يرجيت يقيت يبشيت شي قيت شي هت حس فيرما ديسن هما دات هينس مالو سيغدا سبودا كي يغول شوش يرت باخم قي اوريح حال خلچت اغني بالو غيرچ تاوش بلخشبون всего пахотных земель 1200 гектаров дутха пашниш دادان شرحه 550 гектаров لات دادينيره قين تعامدو يرت عيول سوهوز виноградарский департамент يوشيو 36 гектаров виноградарс возродить алин كمشيو دي بريشوعه توك لورشا صار урожай ли Эхар хилчинт амях кузда 1% сов юхинер юрт. Дахарал хайлш да датер алмегардар нах юрт заберчгена. Хинсни штадин хи свет ялин кер школина. Амгергарчхан да билгалдахна духумнашту ишоюрта. Hins preskonferentie شوية глава республики شيء قام يلع إلى يخشر تخونا كل شكول يريو يشخولا حي نجني جرزيلا شيء صادق يتخن запланировать. Садик на следующий год включительно ю по федеральной программе спорткомплекс Юрию Алла Билгалдякан 1,5 гектара лата дут спорткомплекс хириасти бош ишно дагио йол штутва كيسك دات يرتاح قيلنش بقيشني قيت شون تهلات ديقرش ويزامنا خاميغيش دوكلرنا اتو كيجير خويا قلباخا خرسنو اش بيكا اوت ظلمخ اشلر بر كرت عاشويو قيت شونن باتشو ادلو حدوش دكتونا يرت حباش كيجيرسي دينا دولما تاق اروينز مسيري ماكي بولبال وابيش اشتر خباشيد شبور استوش منا هركيجيرش اس ساليل اس انترنت شوح سالاديوش ساتليوش تلومش ساك ساليتيتر سان قيتم بيش قيوش شكولاحة ماجدقاحة إبلاش بيشتو إيش داخر دوشو إيش خويورت باشدو يورت داخر تن باش خلا غالع دول دوقا اتسخلجي شيات الخيج دول يورتا ارنس يورشومنيخ برات خلر دول اكيرتنيك يورتا ويخلق آلمان قطر جير كرو